Mat Kanner ze schaffen an hinnen e Sport bäizebréngen ass net ëmmer eng ganz liicht Aarbecht. D'Catherine an d'Charlotte hunn sech déi jonk Trainer mol méi genau ënnert d'Lupp geholl. Wat fir verschidde Jugendlecher als onméiglech schéngt, ass fir d'Valérie an d'Lena den Alldag ginn. Déi zwee hu sech virun engem Joer dozou entscheet, nieft der Schoul an hirem eegenen Training och deene méi Klengen hire Sport bäizebréngen a si als Trainer bei hirer sportlecher Karriär ze begleeden. Wéi sou een Training ofleeft a wat si dozou beweegt huet ze trainéieren, hu mir eis mol eng Kéier méi genee ugekuckt. Ech sinn am Fong gefrot ginn, well d'Trainerin ass fort gaang an du bréichten se Ersatz an du sinn ech eben gefrot ginn, well ech dat eelst war. Am Fong sinn ech hei zum Trainéiere komm, well mäi Papp Hëllef gebraucht huet an hie mech gefrot huet, well Kanner an ech, dat klappt am Fong eenegermoossen an et ass awer schéin ze gesi wéi schonn déi Kleng déck motivéiert sinn fir Fussball ze spillen. Ech trainéiere mam Carole, da maache mer se waarm an dann turne mer, wiessele mer meeschtens Geräter, well mir maachen ni ee Gerät eleng. Da spille mer Spill a meeschtens maache mer nach Matrasse sprange well dat mécht si midd. An dat gëtt hinne Kraaft an d'Been. Ech trainéiere mat de Bambinien zweemol an der Woch an ëmmer esou ongeféier annerhallef Stonn. Fir dass mir am Fong déi ganz Kleng sinn, dauert dat schonn ëmmer e bësse bis iwwerhaapt jiddereen do ass. An da gëtt am Fong schonn direkt de Ball geholl, well laang ze waarde geet net esou gutt bei deene, well se zimmlech wibbeleg sinn. An am Ufank ginn jo e bësse Passe gemaach, e bësse sech waarm gemaach. Dono schéisse mer op de Goal, maache kleng Übungen an dann zum Schluss gëtt ëmmer e Match gemaach, wou se sech richteg kënnen auslafen. Ze trainéieren heescht esouwuel de Kanner Sport bäizebréngen an ze motivéieren, wéi och eegen Initiativ an Engagement ze weisen.